Iti napalabas, inkeddeng ni Raquel ti agpasaguday tapno takuatenna ti napasamak kada Manayon, Linaya, ken Gab. Nagna daytoy iti dalan ti saguday nga agpakabisera ket nagdalungdong ken nagkalugong iti payabyab tapno saanda a makita ti rupana. Ket adda iggemna a supot a kampay idi ket napan nakitienda. Kabayatanna, madama ti panaglemlemmeng ni Linaya ket sapsapulen dagiti guardia ti saguday. Iti panagranget ti sinamar ken saguday, naabak ti saguday ket immatrasda. Impakaammo met ni Aker kada Kigas ken Lakay Kulidaw ti naammoanna ken ni Akliw maipapan kada Manayon. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ania? No kasta, nakabalud da Pangulo Manayon? Kasano a napasamak dayta? Kasta ti kuna ni Akliw. Balud ita ti saguday da Pangulo Manayon, Linaya ken Gab. Dagiti awanan bain a taga-saguday. No kasta, nasken nga ispalentayo ida. Saan a mabalin nga agtalinaedda iti pagbaludan. Wen, tata, ispalentayo ida. Masigkayo nga awan ti ammona, ta saanyo a natiliw ni Linaya. Sige! Ituloyyo a sapulen. Saanmi ngamin a nakita ida, Pangulo. Ituloyyo a sapulen. Ket idatagyo kaniak a sibibiag. Wen, Pangulo! Bantayanyo ti mabalin a pagruaranna ditoy saguday. Itayak pay ditoy a nakalemmeng. Ket awanen ti mangngegko nga aniaman. Malaksid kadagiti uni ti tumatayab. Agpaliiwak a naimbag. Sadino ngata ti pagnaak? Ha? Malagipkon? Wen, iti nagnaanmi idi ken ni Siampak, idi immaynak inispal. Ngem, adayo idiay manipud ditoy ayanko. Nupay kasta, ikarigatak ti agturong idiay. Ket no madanonko ti karayan, natalgedakon. Ditoy a banda, Pangulo. Adda dalan ditoy nga agturong iti karayan. Sumulpot idiay nagbaddengan. No kasta, agbantaykayo ditoy. Wen, Pangulo. Nasken a matiliw ni Linaya. Idatagyo kaniak a sibibiag. Nalawag kadi? Wen, Pangulo. Sige. Agyankayo ditoy ken dagiti dadduma a kakaduam. Ta siimenyo no agturong ditoy ni Linaya. Wen, Pangulo! Ala, Kigas, bilinem dagiti kakaduatayo ta agsublitayon. Ket ituloytayo ti agbantay. Wen, Tata Kulidaw. Tata Kulidaw, kasanon da Pangulo Manayon? Kalpasan a makainanatayo, planuentayo no kasano nga ispalentayo ida. Rumaottayo met, Tata Kulidaw. Mabalin a kasta ti aramidentayo, Kigas. Total, adu kadagiti taga-saguday ti nasugatan. Isu a kabaelantayo ida. Pudno ti kuna ni Kigas, Tata. Intayo itan, Tata Kulidaw. Gundawayantayo ti kinakapsut ti taga-saguday. Sige, kasta ti aramidentayo. Aginanatayo ngarud, gapu ta nabambannogtayo amin. Ket tangay kasta ti kiddawyo. Sige, kasta ti aramidentayo. Nakasublikayo met gayamen a nakiranget, Akliw. Ala, padamagannak iti napintas a damag. Pangulo, napintas a damag ti ipadamagko kenka. Ala, ipadamagmon kaniak. Masiguradok a maragsakanak iti dayta nga ipadamagmo, Akliw. Sigurado a maragsakanka, Pangulo. Ngamin, saanak a natay. Dimon ilikaw pay. Padamagannakon, ta sigurado a maragsakanak. Wen, Pangulo! Ammok met a nagballigikayo, saan kadi? Talaga, nagballigikami, Pangulo! Kasta, Akliw. Mayat dayta nga ipadamagmo kaniak. Nagballigikayo. Wen, Pangulo! Nagballigikami a nagsalud! Ania? Ulitem man ti imbagam, Akliw. Nagballigikami a nagsanud, Pangulo. Aniaka metten, Pangulo? Nakigtotak pay! Ulitem man diay imbagam, Akliw. Ulitem. Nagballigikami a nagsanud. Ay, nakigtotak manen! Kellaatka met ngamin nga agriaw, Pangulo! Gapu ta kasta unay ti pungtotko. Annayko! Annayko, Pangulo! Tinungpanak iti nakapigpigsa! Nadadael sa metten ti lapayagko gapu iti panangtungpam kaniak! Apay, Akliw? Ania't gapuna a nagsanudkayo? Ngamin, Pangulo, adu ti nasugatan a mannakigubat ti saguday. Ania? Ket no saankami nga agsanud, amangan no mataykami amin. Pasigkayo nga awan ammona. Dika agsao iti kasta, Pangulo. Sikanto pay ket napilayka iti panagrangetyo ken ni Gunday. Ania? No talaga a nalaingka a makiranget, nalabit a ni Gunday ti napilay, saan ket a sika. Akliw! Agpayso met, Pangulo. Saan a nalaka ti makiranget, Pangulo. Ta no nalaka koma, nalabit nga uray sika ket makiranget met. Sumardengkan! Ket adaywannakon, Akliw. Sige, Pangulo. Innak sapulen ni Hidon, ta ibagak a nagsanudkami. Addaakon ditoy saguday. Ket dayta, asidegakon iti aw-awaganda a balay Pangulo. Aginayadak latta a mangna, ket agpaliiwak. Ammoak no ania ti napasamak kada Gab. Idiay a banda ti pagturongak. Bareng adda mapaliiwko. Darasek ti agturong idiay a banda. Daydiay laeng ti ammok a mabalinko a pagharan. Kumamangak iti karayan. O ania? Awan latta? Saanyo a nakita? Awan, Pangulo. Saantayo nga agsarday? Wen, Pangulo. Daydiay! Kamatenyo! Darasenyo! Wen, Pangulo! Kamatenyo! Saan a mabalin a matiliwdak. Makilabanak. Sumardengka! No dimo kayat a matayka! Saan! Liklikak ida. Ilemmengak ida. Idiay, agturongak idiay. Saan a mabalin a matiliwdak. Oops! Sapay la koma ta saanda a madlaw nga addaak ditoy kasamakan. Sapay la koma ta makalibasak met laeng. Sadino ti ayanna? Adda la iti asideg. Makigasanggasatak. Makaammo ditan. Tumakderka dita. Baket Linaya, tumakderka dita. Ta no saan, daytoy igamko ti agdisso dita bukotmo. Ti awanan bain a Hidon. No dika pay la tumakder dita, mapilitanak a mangpatay kenka. Sige! Patgak ti kayatmo. Adda ita! Timakderakon, Hidon! Awananka iti bain. Sige! No talaga a nalaingka, agrangetta! Dimon isagmak ti karadkadmo, Baket Linaya. Awan igammo. Adda igamko! Diak patgan ta kayatmo, Baket Linaya. Ta diak pay kayat a matayka. Ta ti kayatko, aggigiddankayo a matay. Sige! Tenglenyo dayta a babai ket iraket idiay puon ti kayo ita asideg ti pagbaludan! Ayupka talaga! Iti daytoy nga ar-aramidem, ipakpakitam la ti kinatakrotmo! Dikan sumanaw pay, Baket Linaya! Agtungpalka iti kayatko, tapno saanka a matay a dagus! Kasla awan matatao dita balay Pangulo. Awan man la ni Tamar a makitak. Nga uray koma ni Apong Suan. Apay ngata? Agpagnapagnaak latta. Bareng adda maammoak maipapan kada Gab. Ipatendak! Dikan sumanaw pay, Baket Linaya. Awanen ti mabalinam, ta napungo dagiti imam. Awananka iti bain, Hidon. Awan ti basolmi kenka tapno kastoy ti ar-aramidem kadakami. Tenglenyo a naimbag. Ket diyo itulok a makalibas pay. Awanankayo iti bain! Pinatidna ni Asam. Talaga met, a, Baket Linaya. Nakaritka talaga. Ta maituredmo pay a patiden ni Asam. Ngem sige, kitaek laeng ti pagbanagam. Awananka iti bain. Sika ti awanan bain! Iti kanito a makaruk-atak, saanakon nga umadayo pay. Gapu ta dayta biagmon ti libasak a pugsaten! Adda masabatko a lalaki. Manlaki gubat la ketdi dayta. Gapu ta adda armasna. Diak agpadlaw a mabutengak. Adda itan. Manlaki gubat. Apay, babai ti saguday? Saanak a rumrumuar iti kalapawmi. Ket no rummuarak, mapanak idiay umami. Nadamagko ti maipapan iti taga-Sinamar. Ania ti maipapan kadakuada? Dagiti balud. Balud? Manlaki gubat ti saguday. Mabalin kadi a kitaek ida? Kitaek ti rupa dagiti taga-Sinamar. Mapanka dita pagbaludan. Sipud ubingak, diak pay napnapan iti pagbaludan ti saguday. Ayanna ti dalan? Gapu ta saanak met ngamin a rumrummuar. Basta magnaka laeng a diretso, ket madanonmonto ti pagbaludan. Kasta gayam. Sige, kayatko la a makita ti rupa dagiti kabusor a taga-Sinamar. Sige, innakon. No kasta, nakabaludda. Isu met la gayam a saandan a nakasubli pay idiay Sinamar. Ruk-atannak ditoy, Hidon! Awananka iti bain! Kasta ti maiparbeng kenka, Baket Linaya. Ti mairaked ditoy puon ti kayo. Hidon! Ruk-atam ni Linaya! Kasta. Kasta ti kayatko. Ti mabuyada kada Manayon ken Siampak. Ruk-atam koma ni Linaya! Ania ti aramidenyo kaniak, ayupkayo? Kayatmo a maammuan? Sige. Guardia! Pangulo! Inka mangala iti burrarawit. Ania? Ania pay laeng ti ar-aramidem, guardia? Wen, matungpal, Pangulo! Nangngegmo ti imbilinko iti guardia, Baket Linaya? Sige. Sige laeng, Hidon. Aramidem ti pakaragsakam. Talaga nga aramidek ti pakaragsakak. Ngem uray pay agballigika iti daytoy nga aramidem, iti kaanoman, saankanto a naragsak. Ania? Saankanto a naragsak iti tungpal biagmo. Agballigika man a mangpatay kadakami a sangapamilia. Addanto katukadna dayta. Ania? Gapu ta ammok, adda latta mangbales kenka. Ngata? Adtoyen ti burrarawit. O ania, Baket Linaya? Makitam ti igem ti guardia a burrarawit. Sige, guardia. Saplitem dayta a babai. Ayupka, Hidon! Kayatko a buyaen ti panangsaplit ti guardia kenka, Baket Linaya. Isu a sige, guardia. Saplitem dayta a baket. Wen, Pangulo! Sige, guardia! Ituloymo! Pigsaam ti mangsaplit kenkuana, guardia! Wen, Pangulo! Kanipusanan ngatan ni Linaya. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!